La CRTNF. Wa ndziani. Wa ndziani sont toujours en retard. C'est bon, retard, docteur. Retard. Ok, bien. Salam alaikum. Nishukuru shu docteur, distance zaika ndjema, i masque kaisi tellement obligatoire. Donc, nishukuru mba, mwono mba situation masque de toute façon comme tout le monde. Mais ili conférence qui est beaucoup plus, micro zirenge fete nishukuru tsuka ndjema. Ngo kwamba distance sécuritaire za wao, mtoe masque. Bon, d'accord. Ikeri. Bien. Wandru wasijaro wala mtoe personnage. Nibaye, tejeli mango nyono, matisi. Raimaliza ntsuti yange. Wakola. Bien. Leo tsipvendze nirongowe na wanyu, watrangazadji, handani hushuhuliya wa Komori, wa Ndzuwani, wanyu watrangazadji, indi ndjema ya hairi na baraka. Mwenyezi Mungu adjaanliye amba ne ripviti ya wema. Kadjeli ripviti malakoni hatru, hazo ikamba ndezilio harumwa dunia, ndezilio harumwa ntsi yatru. Rifungu tsumu ndjema. Mana kapvaka shaka huma. Be za hula rizipara, nyangu za shikomori taza mwendze. Handani wandru waka hafiliha warenga magashi wa hentsi, wanunua ntsolole wa hentsi. Be watanabahi mba suku za kwendra, na itso kapvaka taabu itso koyotsi. Wanadamu washindwa ifungu, ha raha na furaha. Lijua la kotswa kabla, wala kala kore matadjengi malisababisha. Yo shukuru ahimida. Pvapvo, izo ikamba ndezilio harumwa dunia leo, mtsizijua. Nazo za harumwa ntsi yatru. Nendo wadu unu, ikamba unu wadu wa nyumeni, wavingwa na virusi ya nyumeni. Ikamba ne msona zintsi ndribwa fuze dunia hale zilio. Mba wantru wasi tsimba makaburi ha mashini, ili wadzihe wantru alfu na alfu. Wadu unu warisa mwezi wa Desemba wa mwaha. Shini. Wakati wandisa haho ripara janvier warongola mba wali wa pvapvo, mhuu wa daula, Président Azali Assoumani, adzisa mashawiri, ewa sera mzingiza. Adzisa mashawiri ya mataalamu. Ambilwa mba lazima narisoji hafadhwi kabla rasa wale kawasha. Kafanya kiburi avulishia. Iritsongeza mba ntsi yatru ikale ntsi ya handani. Miongoni mwa zintsi nyengi za duniani, warenga zihadhari pia za utsongeza wanadamu wasende waswali harumwa mikiri. Mana mkirini, wantru wendao wanyama, wotsoja wanyama, watsoja renge uwade, hususwani wandru wadzadze watru wo, tsi Komori nde mkirimbe, mkasi kwenda bazari bila aenda harumwa duka. Riba ya zilikoli. Riba ya mipaka ya ntsi yatru. Rishadidisha ukamba wanadamu wasiparanihe udju mwa wandru 20, wamotsaha fanya shombo. Rieneza ya mabidon ya madji, ya hose mihono ha sabuni, mana lazimu mndru ahose mihono ha sabuni. Risambia wanadamu wawe kamba ne, ta samue, asamue bavu na hamnyawe be, asamue harumwa intsunzuni, au akohowe harumwa intsunzuni. Zindrongo zo zontsi pia zifanyiwa, zirongolwa, zitrulwa ndziani, bila raha karaka para mndru mdzima amana uwade harumwa ntsi yatru. Mwezi 30 wa avril wapvira, nde rapara mndru wa handa, ikao amba nde karwa no uwade, be Wakomori wakati uwo wakali timu, harumwa ezi namna pia za hudjihafadhwi. Nde yaritsongeza leo uwade ulio hafifu. Mtsongora yengedza leo ndzima, nde ikamba wandru watriye masque, ya hutsongeza yengedze i ukamba risikaribiane. Uwade wa harumwa ntsi, uwade wa harumwa dunia. Usenda, mana usizingaria wandru. Nawe lazimu mdjuwe amba uwade uka usiyeuha. Wala kausina mabawa. Be wanadamu ndo uvingao. Ili mana rashadidiyao kila siku. Zintrongo zini, wandru wazikubali, waelewa. Wakomori wengi waelewa. Wandru mba kawasikiri, be sikiri mba hwenda na hwenda, na huwambia na huwambia, watsoelewa, wadjuwe mana ini nde ntsi ya peri hafadhwiyo, yande maesha peri hafadhwiyo, mndru adjo hafadhwi, amhafadhwi mnyawe. Zi tabu izi rilo nazo harumwa ntsi. Zo kweli, wakati mwengi ridji ndisamba mwendo humu uja harumwa ntsi yatru. Tongo timu. Wakati wengi, wakati waja ridji ndisamba usenda mpole mpole, mana timu. Wakati wengi ridji ndisamba wandru wasikwa be wasivona haraka, mana timu. Zo tabu hizo za shu doktera. Nanyi mdjuwa amba mengoni mwa madoktera wentsi, be leo tsina dhwamana, mavuna raisi mana tsa ndo mwenyeshi jimla wa i présidence. Be msidjuwa fete, ba mi ndo cardiologue wa handa wentsi, tsikana wami ancien ministre wahe i santé. Pvapvo harumwa zitabu izi zo, ka kila siku risizunga, no mtsaha ridjuwe mana ntrini. Nimepvanukia amba wananyatru wa Bushi, wa rongowa, amba wanandalao, ikao amba leo mtru angirenga, tasawari wade usike mtru. Au mtru ahisikwa na uwade, alirenge, atsovona haraka. Ntrongo iyo ishadidisha, zo ikao amba rakufikiri. Mana, lidala ulola wa Bushi wa rongowa, washusho hola wa artemisia. Be artemisia iyo wasi uli malalo hunu yangu 2008. Malalo ya palu. Ikao amba yafanyiwa haya artemisia iyo. Rifanya essai ya hukamba ya artemisia pvaishika li palu. Randisa Mwali. Mwali warenge lidala ulo wakati waka 38000. Ipalu ila wa Mwali. Harumwa maha minne ya mkunda, ya huangalia, ritanabahi mana, lidala ukala tia madhara ya tsoko yontsi. Kapvatsi mtru afa hasobiya ulo. Kapvatsi mauwade yengedze hasobiya ulo. Kapvatsi mtru afanya uwade wangina udjuma ulo. Be wantru wa walili, ipalu ilawa, wala kapvatsi madhara hori, renge dhwamana, ya ukamba rilenedze harumwa intsi yatru. Wakati uwo, tsa ministre d'ailleurs, wamna signé convention. Rilifanya Ndzuwani en 2012, rilifanya Ngazidja en 2013, waregeya tsena hata pvozi 2019 lifanywa. Toka tanabahi, Mwali wakalirenge harumwa mafungu 100, wantru 70 zaidi wakarenge lidala. Ndzuwani harumwa mafungu 100, 70 zaidi warenge lidala. Ngazidja kaka para 50 harumwa 100. Sasa mundisa, nde mana ya wantru wasikwa na corona walio wendji hazidjana hunu. Karitsodjuwa rirongowa 50, mana lazima ripvafanyiwa étude nyengi ndo ridjuwe rirongowa. Be, wasufikiri mba dalao lili lina ntrongo harumwa uwade unu ya pvapvo. Na ivo iko mana na iko na yatru wabushi, wapara tsena ntrongo. Be, risidjuwa mba pvatru ngo zangina kadha wa kadha, mana i virus leo, risidjuwa hale liyo, hale ndrao, hale isika mtru, hale, au début wantru kakudjuwa zitrongo zo zikia. Risidjuwa mba, kalidjuwa, lo vungudza mwana shito, kalizia, lo vungudza. Risidjuwa mba, uwade kusika wana tsatiti, lo sika, wantru wa huntsi yatru, harumwa mafuvu 170, wana tsatiti kwa mba kawasina maha, enfin, wantru wa jeune kawasina maha 40. Donc, zitrongo zo pia zidjumlishiwa, zatsongeza tasawati, ukamba uwade kausina haraka. Be, msikiri mba itahadhari hususwan yafanyiwa, yakiliwa mbele no mhuu wa idaula, ya ukamba rikadimiya zitrongo zontsi pia rizifanya kabla rasa uwade kawaja, msikiri mba muhimu mlibo, wale pvapvo. Mana za kweli, leo karisina dalao. Amba lisudjuwa hana trongo zini pia amba songwa labda, labda, labda. Beka basi dalao mufidu lala wa madalao lini, wahisikwa na corona ulini utsoparashika. Kawasi vaccin amba ifanyiwa amba itsohusiya usiku wa leo. Corona. Donc, on doit se bala lao mkia chloroquine, mkia, mkia, mkia. Be, rahal dalao lolo, dalao. Be, ya kweli, msikiri maendeleo muhimu, na ule pvanu lazima nizingariye. Ndevo ra usemi hono kadimu, ndevo ra bandushiyana kadimu, ndevo razia wantru wasende harumwa imikiri, wavana uwade, ndevo razia wanadamu wasende likole, wanazioni izo, msikiri mba iyo lumu, rabayane mipaka yatru wasende, warivingia uwade, wajanao Komoro. Msikiri mba muhimu, wade pvapvo, ile mana mba, leo, ike lazima ni mba itrongo iyo, pvo ika mba tsuye rivingia haini, wantru washukuriye, be, weyi zidi huidunga. Watsoja wakati, mana zitrongo zidungwa, uwade unu usuvungwa harumwa dunia, wasi unu ruhomo wandrisa, be, kausi, enda hangu, donc wakati utsoja, wasi wandru sorenga zimesure za hulawa, harumwa izo kama de raka badilia. Mkia mba, raisi alonse, mba ne, likole subulwa, 1er juillet, pvao tusangalia, mba hali wantru watsoka jeje, pvao wasu 1er juillet, ikurbu ya uwade utsoka jeje. Tasari mundise basi utsolawa, basi utsoka jeje, zo rasaka risidjuwa, zo ridjuwao, wale wa pvapvo, pvwa mawade mengi urdiani, yaja, yaenda dzayo, yabuza, yaregea, au yabaki, amba ne wantru ufanya vaccin kakila mwaha, au yaparo huna vaccin mapre ifanyiwayo, itosho, mtru asiparashika. Pvapvo karisina jitihadi. Mwanashiteku wasukokoteza, zintrongo za utsongeza rifanye, na uwade unu usengedze harumwa intsi yatru. Ntrongo za utsongeza rifanye, na wanadamu wasikwa wengi, rihafadhwi hususwani wantru wadzadze watru, rihafadhwi wantru komba ne, wana suha ntsashi, walio na mawade ya roho, walio na mawade ya sukari, walio na zikanseri, na wao wantru wao wahizingariwa, uwade usika mdziro, wasangamia haraka. Pvapvo wasuhafadhwi, wantru wao ya muhimu. Raila mwendze, risiregi ya ruwa juwe mama la goni, rijuwe mba ne, ka lazima ni rawafanya hali ta, rawatupidza, mana ramwe wala, ramorongo wa kaburi, bavuni hao, mana uwade wahikanao, wola wa hangu, harumwa zinkumu zo mwanadamu. Be wajau, mihononi, be wajau, izintru pia, yangu, kuwanyeza milongo, ta zitelefoni, ta zimeza, ta, wantru wasupara ta harumwa hawa, ta harumwa majini, wabao. Be, wantru wengi kawasina, wana zinguvu za ukamba neka, kausu wazingaria, wakomba kawasi na nguvu mangavu usu wazingaria. Pvapvo lazima ni wao wahafadhwi, na asira moja hafadhwi, le tutsongeza, ni wahafadhwi. Wekomba ta Ndzuwani, lazima ni, nana sipara ibahati kila sara irongoa. Rongoa zitrongo zontsi, nana ntista hama ntisa zo kona zirongoa. Msijua ba, sizirongoa pvanu, wami docteur, wami chef wa parti politique, wami ancien ministre de la santé, be leo, ta secrétaire général wa présidence. Ntsi yatru, usikini mba ina bahati ndribwavu. Mana leo, uwade unu, utia mtihani ntsi ndribwavu. Harumwa zitrongo za maesha yao. Wasiwaja une, rina mtihani wo harumwa yatru maesha. Beta harumwa maesha ya politiki yao, ne wana mtihani. Mana pvo wantru ko mane, walazimu wafanye élections za maprésident, lazima wafanye élections za madéputé, lazima wani, zindrongo zo za harumwa udjiro. Na apvo msijua élection kafanyiwa taharaki ule, lazima wana yake dja ule, yake intérim ule, afanye dja kuzidja, yo taharaki politique, idjo djengezao, harumwa taharaki za uwade, na taharaki za économie, zo taharaki sha. Alhamdulillah, harumwa ntsi yatru, taharaki imo djaka ivo. Mana, ha uwezo wa urais we daula, ritia ndziani mipango ikao mana Wakomori wetsaha. Mana wazee watru warenge indépendance inu, warongowa nyangu 2015, amba wanyawe ntsini, tsasi ripviri maha 40 ya indépendance, lazima rikentsi pvo rirongowe mba rifanya jeshi. Zo zakiri dezili, zo kazakiri dezili. Zo tsubu zidja jeshi ta maesha ya Komori, yende fetre. Ndrongo iyo, rais wavira kake kubali, waya asha kubali. Ringe hazi nirifanya Wakomori warongowa zo ikao mana ndezo wataabishao, na izo ikao mana ndeza ifanyiwa, watsoona amba zo ndezitsunguza intsi yao inu usoni. Zindrongo zo zijumlisiwa, zandisa utiwa ndziani, mana ya handa, ndo ufanya sharia, sharia zimani shitsongeze intsi yatru, ike harumwa stabilité, nyangu politique, hata administratif, hata économique. Nerijua amba zindrongo nyengi zo kaitsa kwa sharia. Basi ziri sharia, rishipva ujadidifu wa udzima wa intsi. Ripva ujadidifu wa idaula. Idaula ike ndzima harumwa intsi. Basi ketsena mdjidjengo na djau na djau. Be, ya ilawa uju, idunge te wasuli ha chef du village na kakila mtru hakina ze dhwamana. Hai, za dhwamana zimtsongeze afanye za lazimwani ili intsi yende usoni. Itie ujadidifu harumwa imikentsi yahe idaula uyo uyo. Ha? Itie ujadidifu harumwa izo ikao mana nde dunia walingao. Dunia leo wasikiliza basi ntsi zikena madhwamana ikao kawaja leo waheregea siku ya pvili wapara. Nesi kama ne kakila ubale la kama wanne, daraja maha watsanu. Ha? Madhwamana kawasi, ntsi. Zo rizi regeleza mana hukama ne itournante, ike pvapvo be ritie maha 10 ya harumwa itournante. Itsongeze uraisi atsoka asonge ba tsaparo wakati nafanya zo, ikao mba nakofikiri ba paro wakati, afanye zo kama ne, wakilio élection kakila mwaha watsanu, itsotsongezao atsaulwa, au aharaliwa, mana wantru kaona maslaha zo ikao mana afanye. Zindrongo zo sikimba zatsongeza, wakati rafanya lifuvu la pvili, lahe izo ikao mba Wakomori watsaha, yaani ridjele hembele ze dunia, ili dunia irisaidiye, ribuwe ndzia ya maendeleo, ikao mba ridja ripva dzina la émergence. Rende mbele ze dunia, nisifikiri mba en 2004, wafanya conférence, waparwana 400 milliards, 400 millions de dollars. Wafanyiwa conférence en 2009, waparwana 900 millions de dollars. Uzuzi, 5 milliards, 5,3 milliards de dollars. Zo pratiquement 2000 milliards za mapesa ya shikomori. Siki mana ke dunia ikubali ntunguru de iyo, idjitamka hayi jarada iyo, de ivo kamba waono, amba izo kamba de razi habili, izo kamba de tsari zitendziani, zisiwa va wao garanti, amba intsini wanyo wa maruha, wasujua voendao, wasujua shuwatsahao. De mana wakubali, wabuwa iziroho zao, warikubalia amba ne toujours ripare 5,3 milliards za dolari za maendeleo. Zimpesa zo zina mafuvu mararu. Pva mafuvu ya zi institution, yaani zi Banque Mondiale na zi FMI nazo. Pva lifuvu la zi mapartenaire, yaani ntsi wananyatru, mashini, ma saoudien, be pva lifuvu la ma investisseur privé, wana la ufuvu la djo harumwa mafuvu mararu. Risujua mba zitaabu zindzilo harumwa idunia leo, économie yaremeha, itsomkinishiha, o ikao mba ne mfano ndo ma privé, wasikena zintsida za ushinda waridunge. Be ra sûr amba harumwa ya mafuvu mayili, yaani mafuvu mayili lidzima lahe zi institution, ikao mba mapesa madjariso ngia harumwa intsi, na lidzima lahe ma partenaire, litsomkinishiha yake pvapvo mafuvu mayili harumwa mararu. Itsoritsongeza, alhamdulillahi, rishinde rifanye izo ikao mba ne zindri bovu raka razirongowa. Miongoni mwa zindri bovu zo, les infrastructures, hususwan hunu Ndzuwani, ya mavari ya Ndzuwani, ya aéroport ya nyumeni ya Ndzuwani, imwenge wa Ndzuwani wa maji, i port ya Ndzuwani, na zilikole za formation ndri bovu, mfano formation ya administration na professionnel kama zitwaha zike Ndzuwani hunu, Zintrongo zo, harumwa i crise ini, ikao amba neri yetsojo iki harumwa i dunia. Zintrongo zo kazitsoangamia so, zitsoka, mana ntrini, mana ya mapesa yahe izo ikao amba nde zakubaliwa na ze institutions harumwa iyo, nde yayo. Donc, ya pvapvo. Apvo nsikiri mba Ndzuwani, leo, pvo ikao amba ma ouvriers, ma cadres, na wao wa en confinement, nyangu ma Chinois, hata ma Européens. Zihazi pia ziziya. Leo wakati tsoko wanadamu wabuliha, wantru wandrisa, zihazi zo zandrise, zitsongeze Ndzuwani, ingie harumwa mfanyo hazi, ingie harumwa ndzia za hwenda usoni, mana kila ntrongo nsikiri mba umuhimu nde ya maesha ya wanadamu, umuhimu nde wanadamu upara hazi wafanye, wapare na maesha wayabuzuhe, wapare courant yendao ka kila wakati, wapare mavare mema wavire, wapare lopitali ndjema waende, wapare likoli ndjema wavelehe wana, walipvwa waifanya hazi, iyo nde umuhimu nsikiri wa wanadamu wontsi pia. Apvo, pvo rulio Ndzuwani tsitekeleza leli fuvu la Ndzuwani, ikao amba mafuvu ya ine ya harumwa masiwa yentsi pia, be nsikiri mba wakati wasuhu kama, risi kama tu basi le corona, le corona, lazimu rifikiri mana intsi yatru, lazimu ani rilawe harumwa i, tsolawa harumwa i corona ya lazimu ijo rifanye zihazi za hwenda usoni. Nirongowe ha lifuvu la raru, amba pvo wantru ikao amba wasifikiri amba katsi nde wao, au neka wao tsi nde waliona, yo ndziro. Lazima wana ukene yezi ili ntrongo zendelee. Kadjeli wantru wakorongowa ntrongo ndo uyo uyo vuzuzi, be ya morongola leo kaisikiri. Mana kaasijivwa, kasona amba yo tsi nde halo. Be ndo trongo yarongowa vuzuzi. Vuzuzi rongowa amba ne maha minne yo mishashi narifanye mitsanu, basi neka rongowa amba 10, yo nde itsuko kiasi, tangu ya nde halo. Ha, nsikiri mba kawastabu. Mana hurongowa maha minne yo mishashi be ufanya mitsanu, tsi sabili mba iyo ntrongo iyo na sura. Yo wakati ritsorongowa maha minne mishashi be rifanya 10, nsikiri mba iyo na sura, mana itsori, ina ntrongo ya kweli mweni, itsoritsonge, ya kweli moni, itsoritsongeza, rangalie zi ntrongo ha ukweli wazo, ne namna ikao amba ne, nde swenshi hao. Apvo, wantru wao wala saribia, wale narifanye djau, naribuzidje djau, intsi idjo eka harumwa mtaharuku. Sikia, walo watsa tsemini, watsa puli avion, watsa. Nsikiri mba intsi yatru kaisina haja na ntrongo rezo. Na wantru wasaribiwa ntrongo zo, na wao ikao amba ndo wakubaliwa. Wasaribiwa. Wajue rabuzi mba watsatie intsi harumwa hatwari. Wajue mana watsa wangamidze wanadamu, mana wasi watie harumwa hatwari. Ita wao, ni watsojua wake harumwa hatwari mana tsi samini mba idaula yatru pvanu ya para leo. Rilio na armée ilio na maha zaidi ya 40. Rilio na zimbawa zontsi pia zaheze armée. Ikao amba ne idaula itsolishwa tu halo, idjo itulwa harumwa tambu nde zizo. Pvamna tswambia Wandzuwani, wahafilihe na maesha yao, mana huka raisi wa daula, yo uja, mfanyiwa vote. Na zi vote zitsofanyiwa. 2004, 2024, watsofanyiwa vote. Ha? Tsofanyiwa vote, wantru watsaki makandida watsoka. 2029, watsofanyiwa vote. Ha? I tournante itsozinga 2029, ije Ndzuwani. Wekao amba, trende hamdu hazi, na mbe umwana. Ha? Be sike male mpaka nde waye, be umwana atsojua renge. Ha? Yo tsojua ikiri. Na zizo tsi ntrongo midjuza, mana wakati wa Ali Swalihi, mana Ali Swalihi hareme coup d'État 3 août, na indépendance irengwa le 6 juillet, kawaka parwana wakati wa ufanya sharia. Donc sharia sha Ali Swalihi, ikao amba ne u mongozi, wanantsi, watsotsaua, wambe, iyezi, wakati wontsi watsahao. Yaani kawaka ntrongo za mandat, wala, be wanantsi, ndo watsauao, wambe, umongozi, iyezi. Coup d'État idjefanyiwa, Ahmed Abdallah aregea, 78, wafanyiwa sharia sha handa. Sha ukao amba zi mandat zike mbili, za maha 6. Mais en 86, shibadiliwa. Ikao amba ne uraisi, wakati wontsi atsahao ake candidat, atsojua ake candidat harumwa zi vote. Ndiyo mtsongeza Président Ahmed Abdallah, atsojua abaki ta, mana ka kila saa atsojua ake candidat. Bon, Mwenyezi Mungu amrengea, swabia ya ma mercenaires na wao, trongo zangina. Nasi rikakubali. Wakomoro wakakubali. Rija Djohar en 92, zadja Buzudza, wantru waregea harumwa zimanda mbili za maha sita. Ha? Ridja kutuzi wandrisa, rifanya zi conférence Mwali, rikubaliana manda ndzima ya tournante ya maha minne. Ha? Wakati tournante yadja Ndzuwani, ya Ngazidja wafanya maha minne, wakati yadja Ndzuwani, ribuzudza wasi. Ha? Rongoa amba ne lazima nike maha mitsanu. Ha? Maha mitsanu yo ifanyiwa na Wandzuwani wa Mwali wadja renge wafanya maha mitsanu yao. Leo, na pvo mi tsitsorongoa amba président Azali nda buzudza, a, a. Ni Wakomori wabuzudza mana i 11 août iyo yakotsaha pvafanyiwa mabadiliho, yo nde yarongoa amba ne naritunde. Zitabu hizi zarongolwa, zirongolwa amba yo tsi ndjema ntsi, mntru ukana manda ya maha mitsanu alawe, bila ukamba wanadamu wao tsi nde warenge fursa ya humtowa. Mana raisi aliyo imtsongeza alawe, ndo wakati wantru wahara humvote. Ha? Be ukamba pvale asika pvale alawe, wala ke wasivote, be nidjahe afanye zo apvendza na zo atabadike, basi, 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 basi. Yo tsi ntrongo ndjema. Yo tsi ntrongo ihidjirwa harumwa idunia, wasituwe ke wantru rakana ligigiri lilo, ikomba ne rili rono zi ya manufaa ligigiri lilo, rono na zi. Leo, uraisi amolawa, atsolawa mana haralwa na wanadamu. 2024, na ikao kasi mtsaha président Azali katsu mvote. Ha? Kasi mtsaha watsu mvote. Be hata 2029 na ka vote 2024, vote nde tsu mtowa. Ha? Donc, sikiri matrongo nde zizo pia, zo ntrongo quand même za maendeleo. Na sujua ma dunia leo, ikentsi mba wantru wa dunia, wao upvendza waone madhwamana majadidi. Na dhwamana kaka jadidi, ne kaka sina wakati huka dhwamana. Intsi hodari ya économie ya intsi ya dunia, nde Allemagne. Ha? Allemagne, chancelier waho wevotewa kakila mwaha wa nne, leo unalio unu mwaha wa 24 nyangu alio harumwa yesi. Ha? Maha 24, chancelier ndo waye waye. Ha? Ile tsongezo Allemagne leo ilio na ujadidifu wa économie. Ilio na, donc, ihadisi ne ukamba, kila mntru atsake raisi harumwa intsi, wanyawa, ikarilishi, raelewana harumwa maesha rabuzi. Ha? Ukamba ne jitihadi yatru uka raisi, mana kadjiri uka raisi yatotosha. Tsoka rakitrehe ha matajiri na zizo. Donc, sikiri mba, izo kama nde zafanyishiha hata leo, harumwa mkentsi yo pvantsi. Za jadidi. Pva trongo mbarasa, wantru kashinda wazelewa, mana hukamba nani kana fonction publique nne, leo rina fonction publique moja. Ha? Wasuka ne rika na masanduku ya mpesa manne, leo sanduku la dzima. Wantru mbarasa kawashinda warenga zintrongo wazi. Be isitsoja, nisifikiri mba kawasi mushkila harumwa iyo, wantru watsuelewana, wajue wa avancer. Nimalize i introduction iyo, ha urongoa mba ne tsidjivu halisi, wekamba, wanyi tsanyi ma journaliste mo mbele hangu, be bavuni hangu pvwa wananya politique, ikomba wasu uhadisi ntrongo ndzima, ntrongo ndzima ilio harumwa likanga la urais wa idaula harumwa i politique yahe, ya huisaidia, ya hutsongeza, risaidia ne ntsi yatru, hata rikwengayo. Na Docteur Ishati, apvo pvanu, dentiste watru wasujua, Docteur Zana, pharmacienne, apvo pvanu sima, mwananyangu Chandeli tswana pvanu, Ahmed Burhan, Chandeli kaomba pvo zuzi mkamkia, amba ne aka retewa harumwa zitrongo zini za zimini. Wantru wakofikiri mba labda waye mntru kana hadi au mntru mshafi, wahungia harumwa trongo zizo. Be, yo nde yenyesa amba ne intsi yatru ina umahakama. Mana Chandeli, wo mrumishi wa i présidence chargé na i protocole ya président hunu Ndzuwani, wa mi secrétaire général ndo muhuu wa i administration ya i présidence, kawaka madélit ya tsoko yontsi. Warongola ntrongo, nenda rajuwe amba zo kweli au ntrambo. Wazirongoa kweli au ntrambo. Zifanyiwa hali ya lazimani, hata majuji na maprocureur, watanabahi mba zila ntrambo, ule mntru ikamba ni akozungwa namna, amfitie mnyawe, haunia mbi na uroho mbovu. Be Chandeli ni mdjo ini maha 20 na, d'ailleurs, mwananyangu mntru muhuu, Monsieur Nidhama aka ministre de la Justice, aka chargé de mission wahe, aka ministre des Affaires étrangères, aka chargé de mission wahe, waye nda anambia maonde Chandel, wo mwaminifu kana waye, na nyangu suku iyo, waye mwaminifu ni mdjuwao, tsisina namna na paro tuhumu mba Chandel wo mntru wa hukana fikira itsoko yontsi, ya ntrongo zizo, zimtsongeze, donc mtsaka na haufu wala tsa kudjambia mabale pvwa ntrongo ya mkaribia au ilio mbali harumwa zintrongo zo. Wantru wangina labda kamtru akana bewa mi hantru katsi ka clair leo, tsiwani, nsikira mba amwe ura na maji meu, amwe ura na dara ndjeu, aragia harumwa zihazi zahe, ridjivuwa, rimrenge mha mfumbato, na hukamba ne wantru wadjuwe, amba, wo warongowa amba pvale, kapvatsi demokrasi, kapvatsi mahakama, he, mahakama ndiyayo. Mana ka kila mtru, mbeli ze mahakama rasawo. Wakati wontsi watuhumulwa na ntrongo, ka ntrongo ika kweli lazima mahakama nde irongowe amba zo ntrongo, au zo kweli. Yo nde yenyesao demokrasi, nde yenyesao mahakama. Voilà, tsimbeleshiyani pia ze ntrongo zo, tsomba masuala yanyu yake harumwa ze ntrongo iko amba ne zina mana wasuzijibu, ili warivulishiyao, wapare fuvu, harumwa izo kwamba nde ridjibu, be sike amba ne masuala ya ntrongo mba, bon, kayasi tishawidisha wa Komori. Natsopvendza nidjisiwa masuala mararu mararu. Mtru amodjisa suala arongowe i organe de presse yahe, adjise suala, rilidjibu kamwe ngwapvendze. Naam. Na Abid Jafar, la Gazette des Comores. Suala langu nde linu. Wanyesa pvapvo juhudi zilio amba nde sirikali wazifanyao ha ubadiliya libungu la Covid-19, lilio amba pvudjala harumwa ntsi. Nde pvwa hari zilio na baro kabisa kabisa harumwa makiwa wa Komori pia, amba musinyana na idaula ya Farantsa, amba tsi hale wantru watso wandisa huregeza wa ma refoulés de Mayotte wa Komori, no wa Maore, watso huregeza wa hunu. Na asirijiwa wa maharumwa outre-mer, Maore, ndio harumwa zo ruzu tau para zile zile. Fikira iyo ya kodi ya ntrambo, mana tunu yatso ufanyishiwa. Swali langina, rongowa mararu. Naam. Ranyo wakati. Au, ranyo wakati, ouais. Naam. Naam. Kanal Ali, Kanal Argent. Suala langu, ministre, ritsopvendza ridjuwe amba pvanu, siku za mwiso zinu pvanu OMS, waziya ze essais cliniques za i hydrochloroquine. Yaani, tafsiri ntrini wawe en tant que médecin, iyo mba mkulifu, na yezi wa conseil présidence, mrendo suala. Secrétaire général de la présidence. Tsika conseil avant. Président, ensuite, namna ntrini nde mrendo suala linu halolaja na, est-ce que ntsi wakati Tsorangia, mwisho wakati ya kulazimike maka sifanya i dépistage de masse, donc j'ai exactement réalité ya uwade harumwa masiwa. Non. Bwana mwandzishi, tsikandza ndjuwe Azim Ali, Radio RCM 13. Tsikandza ndjuwe, eke sirikali kamtsu sentir kam échoué harumwa affaire yahe corona, wakati ikao rangu ndo mwandiso omtrio barrage, kapvadjaka uwade unu harumwa emasiwa, wahudja mwandiso buliya wandru wendji yano roha, ndo uwade wakaudja upvenu harumwa entsi. Iba kamtsuona mamfanya nayi, ho buliya wananyasi, besho ndo wananyasi, waka pvondze wandjiye hunu masiwani, arudi tsena apvaha mdje mfanye hazi ya ukaya, ngapvo wasa wandzo ndjeziwa na isa mmono conséquence yaho isa waradja. Tsandza ndjuwe sirikali kamtsu regretter upande unu, ngamteneo tsena mbeho wabaki pvondze, wadjo wendjeze, au ngamwarontsi yo rangu rione zidjudje. Très bien. Au sidjibu ya mararu yanu, je renge mararu yangina. Uhusu lisiwa la Komori la Maore. Na wantru wa ngulomba waho, kasina papier za shizungu. Ndo wana papier za shikomori za umana wa Komori, wa Komori. Na Maore iyo si ya shikomori. Hukamba leo, wantru warongowe mba wasi tulwa harumwa markabu wazaliwa hunu, zo ntrambo. Mana ya handa arba ya zinamna za hungiliana wakati ikao mba ne pvahanu mtala waho, owade. Ha? Maore yo Komori, be, wade Maore wa mwengi, ya faru viri, une namna ya huzia. Na Maore, zo ntrambo, wantru wakati wadja hunu, haluka mba, oh, Maore hoho, ne wa harumwa situation ya ngolo ya confinement, wantru wakati walawa, na zi frontières za Maore uzo uzo. Enfin, wazungu, harumwa zo wakubali wa ma frontières, mana washatu wasishuruma, karasa kavasi avion za ma passagers, au za bateau za ma passagers espagnols. Zo ntrambo, harumwa situation ya dunia, yahusu wade unu, ikao amba ne kila ntsi wasifanya za ufanya, ni warenge ze hadhari zayo, donc karisina namna ritsodjo rikubali, trongo ikao amba itsodjo iritiye harumwa udziro tsena, udjuma izo ikao amba ndero nazo. Donc zo trambo. Pva mahadisi nda, ikao amba ne ya pvapvo, wantru wasi hadisi mtsudjuwa amba pva commission yafanyiwa ya Komori na Ifarantsa ya uhadisi uhusu i Maore, mahadisi yo yasi continuer, wala mahadisi yayo nsikiri amba kapvatsi mntru akubali wo mnyawa mrwaria, mana hukaya tu raisi wa Komori, Azali Assoumani we hurongoa amba i Maore ya Shikomori, na wala kapvatsi namna itsoko yo ntsatso lawao harumwa mva uwo, izo wantru pia sizijua mana harumwa lijumba la izi lawo na wambia amba i Maore ala hala ya Shikomori, msidare ntrongo iyo. Donc, mahadisi yayo ya harimwa ukamba ne leo i dunia iparanyiha hayi namna pia. Donc, lazima rangalie namna ntrini ritso régler we problème yatru na Mfarantsa uhusu i Maore. Mana kaitsodjo yakati amba kakila mntru asivura haye, azie. Be lazima niripare namna ri régler. Wo nde pvahanu rilio. Ha? Lazima ri régler na hu régler yo. Tsi trongo 19. Maore ya Shikomori lazima i régler Komori. Ha, Mfarantsa atsoidisha jeje, yo nde pvahanu rilio. Urudi hale i Hong Kong yaka ya Shini maha 50 na, be, ende ta u Angleterre alishi, pvana i Mashinwa, wazi ya bade, yo, nde ntsi yaona yo, nde halo i sharia sha dunia shilio, zi hatua ze dunia zontsi pia zihentsi, amba Maore ya Shikomori, renge indépendance, harumwa amba rina sharia, Maore ya Shikomori, kapvatsi namna itsoko yo ntsi itsodjo ike, mahadisi nde yayo mana, bon, i dunia kaitsina dunia huwana, amba lazima ni riwane, rifanye djau be, ya dunia ya uhadisi, ya dunia ya hujidai, harumwa zi haki kama ndiza hentsi. Ili suala la pvili lahusu i OMS na i chloroquine. Msudji amba i chloroquine ini, hunu Komori wasi, bon, maha, sijui ni ngavi rili chloroquine hunu hata parokia rafanyiwa essai clinique, rarongoa amba pvale chloroquine yo mbovu, au ya djau. Leo tsi yani, wantru wasifanya essai clinique na urongoa amba, bon, c'est normal, woka kwila, kwa siku Komori karisina problème na chloroquine. Donc, amba, sijua leo, amba, kapvatsi dalao, mufidu lahe i corona. Mais kadjolika nde chloroquine, takara kadjo disa mtru ratsoela. Ha? C'est bon, be, bon. Essai clinique izo, harumwa mwaha, malala uda, yo ufanyiwa, zitrongo zo, wakati wantru waswili, wakati wantru kawaswili. Na yo uka harumwa zi pourcentage za ukamba pvale. Na wo ndo wafanyao hao hoho. Yani pvani ntsanumba pia namba, hale wasi résister na malala wetsu hale wantru wangina résister. Na wao hale yao waka utsi hale wasirika wa mfano. Donc, dalao, lo ufanyiwa zitabu hizi za shi science, c'est normal. I chloroquine ini, irongolwa na professeur Raoult, ba itsodjuwa i traiter i coronavirus. Be, hata waye professeur Raoult, narongoa amba wantru kamba kayakiri. Na pvapvo nde halo, yani wantru wasitante ya malalao, leka wasi dalao rasa, lala wa mufidu, amba dolo. Siku litsola wanadamu pia tsundrumia dolo. Ha? Rudi hale dalao la kolera mfano wantru wajua amba nde fulani, wantru wasirumia wontsi pia. Au la bactérie fulani, antibiotique fulani, yo kiri, ainsi de suite. Donc, raha kawasi dalao. Donc, ukamba ne, mana, tsiyo essai clinique izi wabe président wa Marka narongoa amba ami nsile chloroquine. Na pvanu ntsandisa kama. Donc voilà, harumwa uhusu ya malalao, kakila mndru asidjuzungwa, kakila mndru asona ye ilio na faida, hata suku itso kamba ne pvaparo hana dalao kamba litsokiri, wasi hunu riono, nyangu randu sotia i artémisia harumwa malalao ya wantru wakodzao, yani rusurumia ndele ya articucule ya mashinwa warva harumwa ipani, ikomba ina i artémisia, rusona wawade wasenda afet, wasi vona haraka. Bon, be, wawade mpaka vona wafu. Ha? Donc, kakila harumwa fazi ya hukamba kakila mndru asangalia, yo itso fayo, airumie, na ato mwade harumwa tabu. Sidala mane, wawade wani komba harumwa tabu, ka harumwa mtaharuku, wa hupuza mfia. Yo ntrongo ndziro harumwa réanimation. Ha? Ile mengoni mwa zitrongo ndziro harumwa utabibu. Ha? Donc, wantru hangalia mana takati komba zitrongo za normal, na malalao ya rumilo réanimation, wakati mndru alio na tabu za mfia. Yo ka sasa wana malalao ya rumilo kawaida, mana antibiotique utsopara mndru atulwa gramu za para 20. Ha? Na wamola antibiotique waika mtilwa gramu 20. Na susu mutru zitia mana mndru a réanimation. Neyo mana ntrini, nde uwade hale ujao, na hale udoktori wa lazima ni arenge zihadhari zahe, avele. Bon. Donc, neka OMS wazia essai clinique, yo essai clinique, be chloroquine wasi karisina essai clinique, mana déjà hale, rirumia hata hupara leo, Makomori karisu, na tabu, tso kwenzi tuwa rireke. Uhusu corona, warongoa amba stratégie raivinga, yeshu, ntsifikiri amba leo, i Komori, uraisi hususwan wa daula afereshewa. Afereshewa na OMS, afereshewa na COI, afereshewa na Union Africaine. Uhusu zi mesures ikao amba ne, nazirenga wakati ikao amba kavaka rasa cas ya corona ya rongola Komori. Ntsiwambia namba nyangu rarongoa amba ne, pvwaparuhana cas, trongo ngedzi hadi zikashine. Nezi ntrongo pia rizi renge. Président Azali wa hafidhu al-Qur'an, be mwanashioni. Suku ramwambia malazimu rizie mikiri, rifanya nusu ya suku ya ushinda rimweledze, akakubali ntrongo iyo, mba lazimu wandru wazie, wasinda waswali mkirini, mana ika ndziro haheju, we huelewa. Wakati ama izi mba kweli, handani, wadele mpwani na hanyonyi de pvanu utowa wahika nao, ondro nyama usujudu. Neri ruo tsena mba, wahingia harumwa itapire, wale ushindo ubaki siku ntsanu. Pvavuka kila ajo wala sirenga. Ruo na tsena mba, wazee watru wose kwe mihono henda mkirini, boka asukwa mihono henda bazari, volo volo. Pvavo yatsoka ajali, donc aelewa. Nami ntsifikiri mba zi mashirika malibovu ya dunia wasu huremea masama harumwa ezo rafanya. Sisa mi mba wao wa madaba wajinga. Be wa analyser ezo ikao amba rafanya, waono ne namna rafanya, mana idi yaritsongeza, uwadi wa humo uja, ne mvu waja kausana haraka. Zo kweli, rirenge wananyatru waka mwendze. Be pvani, leo risujua uwadi hali ulio. Leo risujua amba ne zi chance za ukamba uwadi unu rieshi nao. Uride mauwadi ya saya, uride dengue. Ha, wani wasiridze ya hunu. Ujere épidémie. Mana Europa na Amerika wakala tse shitwa. Ndipvo kawadze ya ujere ze épidémie, rijere épidémie ya chikungunya, rijere dengue, rijere skoro, zi choléra, rijere, ha? Donc, rina udzevu wa hujere dengue. Mametse watru wasijua hali ya hujere ze épidémie. Wakati randrisa, ni virus, wakati ondro randrisa, wasi karika hafiliha, rakuangalia. Virus, pvanaona i corona, imana corona ikesi moja, beza ya. Ha? Wantru wafanya je. Rono hali wantru wafanya harumwa dunia. Ima hayo yavira. Basi si mkini shi ya mari sipanique hali ntsontsi. Donc leo, wantru wasijua amba faradhwi i virus inu wantru waishi nayo. Faradhwi wakati rifanya maesha ya Wakomori yake normal uri maesha ya dunia. Be, ntsifikiri amba ne, we, ya maesha yatru jumla yatsobuzuha. Yatsobuzuha wema, mana ntrini, mana pvani uhosa muhono, pvale pva journée mondiale ya hosa muhono. Ha? Hosa muhono li faradhwi. Na yo faradhwi ya shuislamu tsena. Ha? Lazimu rahosa muhono, ka kila wakati. Rahibamba, rahivana muhono, lazimu rahose muhono. Donc, rija riregeze wa harumwa zi kawaida za lazima, mara kari za dala. Rifikiri mba ya malalo yatsotosha, rifanya trongo kama kaza lazima. Hale hoho Wakomori wasi karako pva mtru muhono, be mtru akorongodza mtru, mtru ako imambali, amrongodza, assalamu alaikum. Rija ri, usomeswa na wazungu ba, rivane mihono, rifanye na bisou, bisou yo tsi ya shikomori. Ha? Bisou kama paruka bisou. Ha? Donc, assalamu alaikum, bweni urendeleje Mngu na unusuru, kara paruka na zitongozo. Ha? Rija ri tsi wazo, leo, wantru wasitana bahimba zizo, zintrongo za wema harumwa maesha. Ze épidémie pia zahijiri harumwa dunia, mana wani épidémie, hata wakati wa Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, pvahijiri épidémie. C'est bon. Donc, na zi mesures kadozo zini. Oho ili wantru wasende, wasirilio hunu kari tsi ribaki. Rifanye zi hadhari zi, wantru kako na mkirini wakati huo, wakati épidémie yaka. Intsi de leo tu, bezo zihijiri kabla huijiri harumwa dunia. Bon, pvo ikao amba ne leo riselewa zintrongo, riselewa ya malalao, riselewa hurenga en charge, wawade wengi watru, walio lopitali wasivona, ika ndziro, wasuhulisha wananyatru, wangamie Tanzania. Katika amba Tanzania uyoyo ina zayo taabu na mashaka. Ha? Ika ndziro. Risijua amba yo tsi ntrongo mana kaisina risque. Ha? Be ina risque. Be halo, risque zo calculewa, zidungwa. Ntsifikiri mba yangu, wantru warengwa waja pvanu. Bon. Warukuruku be toujours ra, harumwa i niveau ya hu contrôler i situation. Donc, kapvatsi échec itsoko yontsi. Ntsifikiri mba kapvatsi leo ya lazima idji, wamna mona wabushi, wasidji fanya hali mrongo basi wasike lazima ridji fanya hali mara nyengi rana wao. Ha? Ha? Mana zo rafanya, rizifanya wakati kombane wantru wako, wakati randrisa huzia zilikole hunu, président wa Marekani akorongoa amba yo virus ya Chine. Ya itsoja hatru. Nasi wo madjana maya kamu zilikole. Ha? Wakati razia wantru wasende harumwa mikiri, u président wa Farantsa, aende harumwa théâtre. Ngo wala mshuwa, kwende théâtre. Nasi rizia wantru wasifanye mariage, wasifanye. Ha? Donc, usikiri mba rielewa kabla rarongoa wantru wengi. Renge zihadhari zontsi, so lazima rongolwa mba ri échoué, au contraire. Sikiri mba tafadhali ureme na sala. Be hale zafanyishiha, zifanyishiha fetre, no ndjuwa mba mtsidji nyenyera. Kadjele waka ntrongo mba kaka yakiri, omdoktera, na unu wade, na tsorongoa matrongo kadha kayakiri. Lazima ni riangalie, lazima ni ribuzudze, be, hata upale leo harumwa. Tsi surongoa mba kapvatsi difficulté, karitsodjuwa raka na lopitali mabombo d'un seul coup zatrendreha lopitali hodari. Zo, karitsodjuwa. Be, rielewa ridungu, meso ritsoona hali ya lazima ni ribuzudze lopitali zatru, ritsoona hali ya lazima ni riongoze madoktera yatru, ritsoona hali ya lazima ni rongodze zi ma infirmier yatru, be alhamdulillah, zihazi wazifanyao zo hazi ikombane, kapvatsi mtru kasikubali amba zo hazi ndjema mana, tsoka wanyi mwono, izi makaburi na udali ya tsimba wa Brazil, mwono mashini Brazil ya tsimba wantru wa itsiwa. Donc, sikiri mba, wantru kawadjiona, wantru washina mna wakati ikombane wafanya ntrongo nzuzuri, rifanya ntrongo nzuzuri na rimbie Mwezi Mungu, zi continuer, rihafadhwi wa Komori zaidi, harumwa wade unu rilawe, wantru ikombane wa Komori kawadhuriha, ye économie yatru, bien sûr, ntsi yatru, riono mba, wasuhurongoa mba, riconfiner wanadamu wontsi pia, wantru wabaye zi bazari, wabaye zi commerce, yo ndziro harumwa économie. Ha? Rifanya zitabu hizi, ridjambia mba ntsi yatru wanadamu wengi, wantru walio na maha ntsini maha 40, wantru wao wana risque ntsashi wao, kama ne wa isikwa ke wa de gravement au wasikwa, riono mba bora, rilishe économie ya ntsi iendelee, ha? Msikiri mba, mengoni mwa zintsi wafikiri halo ni wapara haki basi. Mana leo, zintsi za ngina, waziye économie yao, leo wasidjipara harumwa problème ya économie, économie, itsortio harumwa tabu de économie ya dépendance. Yaani, hale, ritso hadisi na wantru wa mwendze kwamba wane warimesha. Ile tu, be umoni, zi wanadamu washindwa wafanya zihazi zao, hali wafanya wa udza wa udzu wa, c'est bon. Donc, nsikiri mba, zo pia, kazafanywa ha ujinga, kazafanywa mba wantru wakolala asubuhi wahimi warongoa be, tabu nyengi na mafikira mengi ya kuritsongeza renge décision rezo. Naam. Valentine Abdallah Ibrahim. Tsakia babulwa festival, manga, na suala langu la vavo, ya hofu ya vavo. En votre qualité du secrétaire général, vice-présidence, mais après tout, docteur. Basi, barnamaji ntrini mno iwanyu, mana, zitesi zini zifanywa pvanu basi pia. Ressemble amba pvwa PCR za pvani, pvwa, mais kasi zo namba, zifanya hazi, hali ntrongo yo mizia, msiba na maisha wakati ntrini. Mana kasi zo mtanu na odedeni, na odedeni kasi nao. Mfumbo wa siasa pvo. Na riwono harumwa e réseaux sociaux, baadhwi ya makadre wahe she isiwa shinu, wahisa ngwadjuwazao makandida harumwa ze élections za 2021. Yeba walo orunda wala haunda wamba 2024. La Gazette. Siku ya indi ya pvo zuzi, muhafidhu wa isiwa sha Ndzuwani, aende na hufanya i bilan ya umwaha wa handa. Be aende na hudjaledza harumwa isisiwa namna shendrao, aende ta waswili harumwa mdaraja harumwa i bilan yahe, nde i bilan ya i daula. Na erijua mana, pvamana maudalo wazanyisa pvapvo, ba, ya nyangu ha rais we daula ta ushuka chef de village, kila mtru ana pvamana zaye. Wawe talazu zintrini ndo ufanya oharumwa makalima ya, akwese ya djaledze ne shisiwa namna shendrao. Maura sidjitowa, amba zidhwamana zini, na karumwe bilan, ile bilan ya daula. Zidhwamana zilo harumwa isiwa sha Ndzuwani, wo kakula konti ya Azali ya lazima na zisome. Mara, yo mararu, o sidjibu mararu ya, o mararu ya sudunga, o derso baya. Tsorenga harumwa mararu ya. I test, hao. Ewa, tsaka ikiya fetre. Tsaka ifikiya fetre. Très bien. Bien. Bien, or si djibu uhusu test. Wani na mjomba, c'est vrai, mtraika sangale boli, turongoa mana hire mantso telbi. Leo watezao nda jomba bika langia, mana kalangia, kakane nafasi ya hulitia mana badiliwa wa arabu zero. Ujuma vavo, kakila ntrongo wantru ifanya wantru kana stratégie. E stratégie yo itsojua ike sijividze, karafanya. Mana rikentsi harumwa stratégie komani ila esa erija. Ija wakati koma rujua. Amba lazima ni raipara rwa wantru pia kujua amba wade utsonana huvungua. Utsonana huvungua harumwa dunia. Na katuritso para amba usivungua harumwa dunia, vavo ritso para wade walemewa. Beka ritso para wade wendza nguvu. Yo ya handani. Donc, homo huja, yo ika ntrongo muhimu hatru. Bera kujua mafaru huja. Ha? Na homo huja, wana ntrongo zangina, ritsojua wade halo walio. Ritsojua i virus ale ndrao, be ritsojua na malalao ya rumilwao. Wakati wade raudu para Komori, malalao mengi déjà yangia kama harumwa mjaraba hu ya traitement. Donc, urika hashiri zaidi. Rakojua namna ya hujiprotéger. Wantru wengi Italie, ma infirmier na madocteur wengi wangamia, mana ntrini, mana zi masque wakozitia, kazaka lolana, na i ntrongo ika baada ya kufanyiwa, mana wantru wakofikiri me masque yetsotosha. Neka yatosha, itsongeza madocteur mia na mia wafu, na ma infirmier. Be wakati wakoja hatru ntrongo zo pia rakozijua kama. Rijua namna ntrini mtru lazima jihafadhi, rijua namna ntrini wade wa lazima ruwarenge lopitali, rijua namna ntrini lazima ni riwa vea malalao, na dalao ntrini leo de likirio na livi, na livi, na livi. Chloroquine, artésinine, pia zo zingia kama harumwa mjaraba. Donc, i test lazima ni wakati uwo, rike hashiri yo kama ifanywa iwasu. Rientsi harumwa stratégie, ba karitsofanya test wanadamu pia. Be ritsofanya test mtru ikao mane risimtuhumu amba ana signe za uwade. Rijue amba ana signe za uwade, ba warisima ye test riconfirme amba ana uwade, rijue rimtie pvahanu asikumpidze wanyawo. Atraitewa. Ile stratégie rilo nayo, rilo nayo leo. Ristraite ma docteur ili riwajue. Mana docteur alio muwade wa asikumpidza mtru ikao mane amtraite. Be utraite wanadamu wontsi pia, kaya paro ka harumwa stratégie yatru. Wala zintsi waifanya, wana zintsi nda wafanya, be kayenye samba pvale zintsi zizo, zipara uhafadhi mlibovu, rana weko mbaka wafanya. Stratégie nde iyo, Farantsa waidungu, wakati mwengi. Leo weko mba test uzo, zo zitere ha simple. Ndo wafanyao. Be harumwa wakati wontsi pia, mtru kakufanywa test bila ukamba ne, pvale una zi signe za uwade. Voilà. Corée na Hong Kong mkini wa, na Allemagne un petit peu, wafanya test nyengi harumwa wantru. Mais ta Marekani, Marekani wantru kasi test wa pia. Be mtru yakamba ana signe za uwade nda test wao. Ha? Bon, ovo, handa rifanya yo stratégie ya ligne, rairenga, wala jusqu'à présent, karaona ntrongo ya rizidia. Karaona ntrongo ya rizidia, harumwa murengo en charge wa Komori, kawasija wengi, harumwa zilopitali bari, bali hamfia. Wa Komori kawasi kamba wale, wasifa tiji wangavi bari, ribali hamfia beno, i wantru wajao na wantru kamba ndero ronga en charge, zintrongo kasi na udziro tsoko wontsi, wao kawasi namna ya hwengedza. Be ina ika ija mfano, amba lazima rengedze dose ya stratégie ya husuna test. Aritoyengedza. Donc, karisifanya ntrongo mana rono télévision. Mana wantru waona wamba pvale, wantru test, test, ora test na jwa atre hali. Karisifanya mana rono télévision, karisifanya mana wantru arongo, karisifanya mana risifikiri. Shintsi ju, na namna ya ntsi, na namna ya utwabibu harumwa entsi yatru. Yede, pvanu rilio, yede hali rifanya hazi. Awo nsikiri mba, wantru walawa harumwa i corona, iwasuli harumwa i politique. 2021, mkini tsirongoa pvanu kabla rasatsa, kama nisa swala mtsimwambia na ba, bon. Wantru ngo bane, wakati msha sidisa basi yani wantru wa hundeni. Yani, wantru lazima bane ombeli, sirifanya baba kole. Tsimfanya nani trace ya zi mabadiliko ya sharia ya husu. Ya husu zimanda. Ba iyo kayandrisa leo. Ha? Wala yentsi ya hatru hunu tuweke. Ni dunia pia. Yo uzu za zimanda zayo. Ha hale ya maendeleo ya entsi yayo. Na hale wa waruma wao nao. Yo tsi ntrongo mengoni mwa ntrongo fasili za uzu za harumwa sharia. Ili ntrongo nyangu. Ili nyangu. Ntrongo ndrongoo ndziro harumwa sharia, nde mkentsi wahe wanadamu. Wakati itso komba pvantsi mfano urudi Sudan, walazimu wanu warenge sharia wanyise ntsi yawo imoja ike indépendant, one imoja ike indépendant. Ile ndrongoo ndziro makaka tsabu dunia. Nezidjiri. Zo nde wantru wanu wanazo hususwan. Be mandat, tsi ndo mana ntrini. Wantru ikamba mfano ndo ni waki warongoa mandat yo, na wo ndo wantru rabadili mandat mara nyengi, na wao. Nyangu wakati wa Ahmed Abdallah ribadili, ribadili, wakati wa Djohar ribadili, wakati wa président Sambi ribadili, ha? Basi wenyewe mana ntrini djo komba wale isikia tabu na mashaka. Nsikiri mba sho shitwa shahurwa, sha lazimu rishilawe, rangalie nde maesha, wami nsikiri mba leo i Komori ina haja ya ndrongoo nda, ne i djaradja rapara, ndrongoo ikomba sitsodjuwa zingie ndziani, ole pvanu lazimu rike. Sharia shibuzudzulwa, sharia shibuzudzulwa, wanadamu pia wo uka harumwa sharia shile, nde mana raka harumwa sharia sho en 1978, nde mana raka harumwa sharia sho en 86, nde mana raka harumwa sharia sho en 92, nde mana raka harumwa sharia sho en 2001, raka harumwa sharia sho en 2009, urudi harumwa sharia en 2009, sha ifanyiwa wantru dunga, mana sho nde sharia sha intsi yatru. Neka mandat hwengedze ha, yengedze ha suku. Ha? Neka hu madzishi ha, ibari madzishi ha. Donc, tsisona mana ntrini, idjo ko mjadala leo. Kawasi 2021, uva 2024, harumwa i tournante ya Ngazidja. Ika umba ne leo, rifanye i tournante yo mba ya shikomori. Mana ntrini, mana ka kila mndzuwani alo Ngazidja. Adjihentsi Ngazidja para mahakumi, harumwa maesha iho, atsudjuwa ke candidat. Wami ntsudjuwa ke candidat, harumwa i tournante ya Ngazidja, badameso, 2024. Na iyo ndrongoo ikomba kayaka, be itula harumwa zilafu zini, ili shadidisha udzima we ntsi yatru. Isike male, nyangu rongoa tournante mana rasa, nsikiri mbe tournante, itsi ndrongoo ya lazima ni ike harumwa maesha yatru ntsi pia, lazima usukuru, pari wakati ilawo. Mana kaisina ulolelefu ya ndrongoo ya maesha, ya harumwa ntsi. Et puis wasi wa Komori rontsi pia. Ha? Wasi maislamu rontsi pia, risila ngolo handzima rontsi pia. Oh, selewa ndrongoo nirongoa, ndamo rongoa nselewa. Hari tournante risizingise ishi, mana ntrini. Ewo mjadala wa shikoloni, raja rasikidziwao, rifanya udjakweri, zingariya, kuru, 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 sena, lazimu rikene na akili, sukuru rongoa mba hatsi halo. Neka Mfarantsa, sukida kor Serbia, pvande ro karda, kajina ishu nge pvanu. Na